Papá, está diluviando fuera. ¿Podrías venir a recogerme? Imposible, hijo. La lluvia estropea la pintura del coche. Papá, pero si el coche siempre duerme en la calle. Por eso mismo, ya se está lavando gratis ahí fuera. Que me voy a empapar y luego me voy a resfriar. ¿No te importa lo más mínimo? Que soy tu hijo. Ponte la mochila en la cabeza. Para eso te la he comprado. Es impermeable. Vaya padre estás hecho. Ni que te costara una fortuna. Solo arrancar el motor en frío me sale carísimo. Así que camina. Residencia La Cuneta. No se te olvide el nombre. Adiós. Hijo mío, te he traído una toalla para que no te resfríes.